kemudian beberapa yang mengikuti peran. Wa ahluha, yang kedua keluarganya, putrinya, mantunya, saudaranya. Yang ketiga amalnya. Yarji isnan, yang dua balik lagi setelah ini kita akan meninggalkan beliau. Hartanya akan meninggalkan beliau, dan beliau akan tinggal di alam barzakh ila yaumil ba'tsi, sampai nanti dibangkitkan kembali untuk menuju hari pembalasan dan hari bakal. Tidak ada kematian lagi di alam akhirat sana. Sementara kita berpisah dengan beliau, sedih tentunya juga, karena di dunia ini kita tidak bisa bersama-sama lagi memperhatikan, melihat dan membersamai canda beliau, kegembiraan beliau, ibadah beliau. Namun demikian, semua kita akan melalui kehidupan dunia ini dan meninggalkan alam dunia. Suka pada saat ini saja beliau sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala wafat pada tanggal 7 Agustus 2021. Di batu nisan itu tertulis nama beliau, sebagaimana sudah tertulis nama-nama orang yang mendahului beliau. Kita tidak tahu apakah di sini, di mana kita akan dipajang nama kita sebagaimana nama beliau. Rasulullah SAW bersabda, "Kafa bil mauti wa'idhah." Cukuplah kematian itu sebagai wa'idhah, nasihat mengingatkan kepada kita semuanya. Kalian hidup di dunia tidak lama. Yang cantik jangan bangga dengan kecantikannya, yang kaya jangan bangga dengan kekayaannya. Semuanya tidak berharga ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala. Yang dibawa adalah amal soleh, kebaikan dia. Mari kita persiapkan diri kita semuanya, komitmen diri kita semuanya untuk melakukan kesolehan. Baik kesolehan yang langsung kita laksanakan kepada Allah, sholat tepat waktu, baca Al-Quran, sedekah, ataupun kebaikan kita di sana. Adakah yang bermanfaat bagi mayit setelah beliau meninggalkan dunia? Ada. Zamatan Adam yang amal, terputus amalnya, otomatis juga terputus pahalanya. Illa min salas, kecuali 3. Sedekah jariyah, sedekah jariyah yang ia berikan ketika masih hidup. Jangan lupa sedekah dari anaknya, di atas namakan untuk orang tua, sebagai salah satu bentuk ihsan, bentuk kebaikan dari anak untuk kedua orang tuanya. Tunaikan juga janjinya, tunaikan juga komitmennya. Apabila kita mengetahui bahwa ada janji beliau, ada komitmen beliau, ada nazar beliau, ya, ada wasiat beliau yang belum tertunaikan. Kemudian apalagi ilmun yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat, yang mana ilmu tersebut dimanfaatkan oleh orang yang masih hidup. Selama ilmu tersebut dipergunakan oleh orang yang masih hidup karena diajarkan, selama itu juga mengalir pahala. Yang ketiga, waladin sholihin, anak-anak soleh yang mendoakan. Jadi saya titip kepada putri-putri beliau, kepada mantu-mantu beliau, kalian adalah aset beliau. Setelah beliau tidak bisa lagi sholat, pastikan masih ada pahala sholat yang beliau terima. Ketika beliau sudah tidak bisa lagi sedekah, pastikan masih ada pahala sedekah yang beliau terima. Ketika sudah tidak bisa zikir, ketika sudah tidak bisa dakwah, pastikan masih ada pahala dari amal soleh tersebut yang mengalir kepada beliau. Dari siapa? Dari anak soleh. Ya da'ulah, senantiasa mendoakan. Dan pastikan juga doa itu secara resmi kita panjatkan kepada Allah minimal setelah sholat fardu. Setelah sholat fardu, khususkan soal orang tua. Ya, dan bagi anak-anak ada nasihat di dalam kitab Ta'lim min asbabil faqri tarku du'a lil walidain. Di antaranya penyebab kefakiran itu adalah tidak mendoakan kepada kedua orang tua. Di antara penyebab sebentar lagi beliau akan didatangi oleh malaikat munkar dan nakir. Beliau akan bertanya kepada ibu tentang Tuhannya siapa.
tentang nabinya siapa, tentang agamanya apa, tentang imamnya siapa, hal-hal yang sangat mendasar di dalam kehidupan. Tentu jawaban beliau akan sesuai dengan akidah beliau, dengan amal beliau ketika di dunia. Beliau komitmen melaksanakan ajaran agama, maka beliau akan diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala menjawab agama keislaman. Beliau tidak menyekutukan Allah, maka beliau akan diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa Tuhan adalah Allah. Beliau komitmen melaksanakan sunnah Rasul ketika hidup, maka beliau akan diberikan kemampuan oleh Allah menjawab bahwa Nabi Muhammad adalah Nabi. Dan ketika beliau komitmen menjaga Al-Quran, menjadikan Al-Quran sebagai imam, beliau akan diberikan kemampuan Al-Quran sebagai imam. Dan saya sendiri bersaksi beliau adalah orang yang cinta Al-Quran. Ya. Untuk itu kita juga ikut mendoakan nasihat Rasul SAW ketika saudaranya meninggal dunia. Doakan yang sudah meninggal dunia, doakan karena doa ditanya. Mohon kepada Allah as-sabat, ketetapan, keteguhan untuk bisa menjawab pertanyaan. Ini adalah salah satu fitnah kubur yang semua kita akan menghadapinya. Pertama, Dhaqatul Qabri, himpitan di alam kubur. Semua kita akan merasakan himpitan kubur. Beda yang merasakan, tergantung amal. Dhaqatul Qabri, himpitan kubur dirasakan oleh orang yang baik, orang yang soleh, laksana dekapan ibu kepada anaknya. Karena kita berasal dari tanah keberanian kedua di Allahu Akbar. Namun bagi orang kafir, bagi orang fasik, orang munafik, ahli maksiat, maka Dhaqatul Qabri adalah siksaan pertama yang dirasakan. Dia berulang-ulang langsung hancur pada saat itu juga. Baik. Kita khususkan beberapa saat untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa dengan penuh keikhlasan, mudah-mudahan beliau diberikan as-sabat keteguhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa quluna bin salihah al-Fatihah. Wa billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيع محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى اجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وسلطانك. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن آمين يا الله. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وحاضرنا. اللهم اغفر لهذه الميتة. اللهم اغفر لها دوننا يا رب. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم لا تحرمنا اجرها ولا تفتنا بعدها. اغفر لنا ولها ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم ان كانت محسنة فزد في احسانها. اللهم ان كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.